Tänasel õhtul teen lahti Rooma kirja 8. peatüki ja loen sealt ühe väga tuntud salmi, mida sageli loetakse siis, kui asjad on keerulised. 8.28 ja kus on nõnda öeldud, et me teame, et neile, kes Jumalat armastavad, laseb Jumal kõik tulla heaks neile, kes tema kavatsuse kohaselt on kutsutud. No küll on vägev salm, et on öeldud, et kõik tuleb heaks neile. No see on, eks see on piiritletud nende inimestega, kes Jumalat armastavad ja ma usun seda, et täna me oleme siin, et kes me Jumalat armastame ja sellepärast see salm on ikkagi meile küll. Ja sellepärast me võime väga julgelt usaldada, et kõik need olukorrad ja asjad, mis siin selles maailmas me ümber on, need Jumal pöörab heaks ühel või teisel viisil ja kiitus Jumalale selle eest. No on olnud selline aeg, et kus on olnud ka selliseid palju selliseid hirmutamise jutte, et kui läheb nii, siis läheb halvasti ja siis läheb majanduslikult halvasti ja igasugu, no ütleme, sellised ohtusid, mis on ja neid on nagu, neid pilt on meile maalitud. Mina ei hakka täna teile nagu sellistest asjadest praegusel hetkel rääkima sellepärast, et no neid rääkijaid on nagu olnud. Aga ma usun sedasi, et ka need sõnumid, mis on sellised, ütleme sellised hoiatavad ja mis asjad lähevad raskeks eganud, selles mõttes nagu halvad ei olegi, kui me nendele nagu sellised mõtleme, et aga et kui lähebki nii, et kus on raske ja halb. Et kui, me peame nagu nendeks olukordadeks olema ka siis sellises mõttes valmis. Ma ei ütle täna seda, et noh, et meil läheb kohe nüüd midagi väga raskeks ja halvaks, ma ei ole mitte seda rääkimas. Üks sõna, mis ma olen ise mitte ammu saanud ja olen nagu ise imestanud nagu selle juures, et ja see käib rohkem võib-olla minu enda kohta, kus sain kunagi niimoodi, et see võitlus, milles nagu praegusel hetkel oleme, et see on üks selliseid suurimaid ja raskemaid võitlusi, mis on. Ma siin kuskil endale selle just ka kirjutasin teatud osas välja, et see on suurim katsumus, võitlus, milles oled. No see võib olla minu elus niimoodi, et võib olla suuremad enam ei tule ja ma ei hakka seda sellepärast siin nagu ka rohkem avama nagu selle koha pealt. Ja ühtepidi see on niimoodi, et see nagu rõõmustab mind, et noh, et kiitus Jumalale, et ühel hetkel saavad katsumused mööda. Abrahami elus sai ka niimoodi, et kui ta seal Moria mäel ära käis oma isakiga, ega tal siis enam mingisugused siuksed proovega katsed ei olnud, et sest et ühel hetkel oli nagu nendele rasketele õppetundidele oli ka lõpp jõudnud kätte. Ja sellepärast nii siin oleme issanda ees. Ja üldiselt on näha, et inimeste südamed on rahutumad, inimesed palvetavad rohkem praegu sellel hetkel üleskutseid palveks. Alles sain siin kirja kagu selle, et nii peabki hakkama nüüd palvetama ja et niimoodi tuleb seda teha. Ja ütleme, et ja inimesed on niimoodi just teevad sellised üleüldisi üleskutseid. Ja, aga see näitab sedasi tegelikult, et inimestel on nagu see vajadus, et niuke tunne, et enam nagu üksi ei saa ja ongi kõiki vaja. Ja kitus Jumalale, need olemgi täna ühes koos ja selliselt ongi ka ja issandes olla. Nüüd on nii, et ka meie issand Jeesus Kristus rääkis rasketest aegadest. Paulus rääkis, ütles, et viimsel ajal tuleb rasked aegu ja seal on, ütleme, see põhiraskus on, ütleme, mida Paulus kirjeldab ja räägib, see on räägitud just inimeste iseloomude kohta. Mitte mingi muu asja kohta, kui juba praegu seda nimetasin, ma olen siin neid kirjakohtasid lugenud ja ma teen selle näiteks siin enda märkmed lihtsalt tahti. See on teise Timoteuse 3. peatüki esimesest salmist. On seal räägitud, et tulevad sellised viimse päevil rasked, raevukad, ohtlikud ja ähvardavad ajad. Aga milles on probleem? Inimesed armastavad ennast ja armastavad raha. Et noh, ütleme, et see on üks suur raskus, mis siin selles maailmas on ja inimesed on kelkijad ja uhked, inimesed on üleolevad ja ülbed. Vaata, millised raskused, et me võime ise olla selliseks raskuseks vahest oma iseloomuga. Inimesed on tänamatud ja nurjatud ja seadusetud ja sellised rikutud ja eks need põhjustavad kõik need sellised halvad asjad probleeme, on halastamatud ja südametud ja noh, ütleme, et vahest siin internetis praegu näed mõningaid noh, selliseid pilte ja värke on, mõned ilus noor tüdruk on ja siis on kirjutatud tema kohta, et milliste raskate asjadega on ta hakkama saanud. No otsa vaadata, see ei usuks nagu, et see võiks olla nii, aga no sõna ütleb ka seda, et ollakse halastamatud ja südametud ja tehakse igasuguseid asju. Ollakse leppimatud, ollakse laimajad ja siis on niimoodi, et ei ole enesevalitsust, julmad jõhkrad, ollakse heapõlglikud, reeturlikud ja
kannatamatud ja upsakad ja nii et ütleme, et seda loetelu lugeda, see on üsna selline, noh, ütleme, sisukas, mida apostel Paulus. Ja ma usun seda, et need ei ole tal lihtsalt, et teisel moel Jumala vaim andis nagu ütelda neid sõnu. Ja sellepärast need on kindlasti selleks, et mõni inimene saab nagu ärgata, kui ta neid asju kuuleb ja loeb. Ja sellepärast elame tõesti nagu sellises ajas. Ja Jeesus samamoodi, nagu ütlesin, et rääkis mitmelgi korral, rääkis nendest raskustest, mis on tulemas ja sellepärast see on hea, kui meie oleme siis ka neid asju nagu teadmas ja oskame nagu ette valmistada. Tegelikult on niimoodi, et need rasked ajad on nüüd nagu eksamid. Ega nad põhimõtteliselt on nad nagu seda. Ega rasked ajad mõjuvad, ütleme, üsna hästi. Me ei saa ütelda seda, et see hea aeg, mis on olnud Eestis, et see on kohutavalt hästi mõjunud, et see on nii hästi mõjunud, et kohe väga hästi mõjus, et me tunneme rõõmu, et me rahvas läks nii ilusaks ja toredaks ja sellepärast meil oli nii hea olla, et meil ei olnud raskusi ja meil oli kerge ja meil oli hea, et see tegi meid väga ilusaks. Paraku see nii ei ole. Me näeme seda, et Hiob elus 9 kuud seda haigust aega, siis me näeme seda, et see vaga ja jumalakartlik mees, keda oli kõrgeks kiidetud, saab veel ilusamaks, sellepärast, et mingisugune selline protsess, mis käis ta ihukallal ja mis käis ta hingekallal ja ütleme, ja mõistuses pidi tegelikult väga palju ennast uuendama ja uuendas ka. Ütleme, et selline väga, väga niisugune tihe selline periood oli tema elus just, kus juures tegeldi tema ise endaga. Ja sellepärast nii see on. Apostel Paulus, vaata, kui me, see on Pauluse sõna, eks siin Rooma kirjas, kus me lugesime, et kõik tuleb heaks. No see mees võib ütelda küll ka kõige kohta kõik, sellepärast, et eks ta oma elus koges ka kõike. Ma teen nüüd lahti 2. Korintuse kirja 11. peatükki ja sealt võime natuke see nagu hiilida, millega Paulus kokku puutus. Ja siin on kirjutatud järgmise asju, mida ta enda kohta kirjutab. Ma olen palju rohkem vaeva näinud, palju rohkem vangis olnud, saanud palju enam hoope, tihti olnud surma suus, olen juutide käes saanud 5 korda ühe hoobi vähem kui 40, mind on 3 korda keppidega pekstud, neid peksmise viisi oli küll keppidega ja piitsadega ja no ma ei tea, ja lihtsalt peksmise ja kõike, mis tale tuli, kividega visatud, eks ükskord püütud kividega surnuks visata, 3 korda olen üle elanud laevaukku, terve öö ja päeva olen olnud veevoogudes, tihti olen olnud teekondadel, ohus jõgedel, ohus teeröövlite käes, ohus oma rahva seas, ohus paganate seas, ohus linnades, ohus kõrbes, ohus merel, ohus valevendade käes, töös ja vaevas, tihti valvamises, näljas ja janus, tihti paastumises, külmas ja alasti, peale kõige muu päevast päeva rahva kokkuvool minu juurde mure kõigi koguduste pärast. Ja noh, ütleme, et täitsa selline väga ikkagi värvikas lugu, millest apostel Paulus pidi läbi minema ja tema ikkagi kirjutab ja ütleb seda, et kõik tuleb heaks. Mis siis, et elu on keeruline, mis siis, et elu on raske, aga ta näeb selles ikkagi sellise täid õppetunde, mis tulevad õnnistuseks ja kasuks. Rasked ajad tegelikult eraldavad. Ütleme, järgmine nagu ja üldse hakkame ennast nägema. Ütleme, et Jeesuse jüngrite elus oli üks raske aeg, oli ju see, kui Jeesus räägib, et ta varsti läheb Jerusalemma, teda võetakse kinni, teda tapetakse, ta sureb ja ta äratatakse küll ka üles. Aga kui see asi hakkas nagu kätte jõudma, me teame, et Peetrusele see meeldi, ütleb kärgu juhtugu ja siis, kui see asi päriselt kätte jõudis, siis me näeme seda, et ollakse üsna kitsa koha peal. Peetrus arvab, et ta ei salga, sest Jeesus hoiatab, ütleb sedasi. Täna te kõik jätate mind, te lähete ära, te põgenete ja te salgate mind. Ja Peetrus ütleb, et teised võivad mina mitte. Aga Peetrus ei tunnud ise ennast. Ja see raske aeg, kus see tegelikult kätte jõudis, see õpetas tegelikult Peetrust ka, et vaata, tema oligi see, kes salgaks. Ja kui seda ei oleks tulnud, ta ei teaks seda. Sellepärast, et kõik olid ilusad ja tugevad ja tublid, nii kaua kui kõik oli hästi. Ja sellepärast on see niimoodi, et see oli väga oluline ja vajalik. Ja ütleme, et ja kui see asi ikkagi läks väga kriitiliseks, kus me näeme seda, et noh, ütleme, need olukorrad on nii Jeesuse vastu juba, siis Juudas vaatab, et kuule, nüüd on viimane hetk Jeesus maha müüa. Sest et kui ma nüüd müügi kõigel ajal ei tegele, siis Janil jaks. Sellepärast, et nüüd on niimoodi, et kui praegu kohe teed selle ja tegi kohe selle ära. Ja põhimõtteliselt on niimoodi, et eks ta tegi endale ise ka selle surma otsuse. Ja võtta see selline raske hetk, seadis nagu kõik kiiresti korda. Ennem oldi 3,5 aastat koos, mingisuguseid erilisi suuri probleeme ei olnud ja
Ja nüüd ühtäkki on selline hetk, kus asjad saavad väga selgeks. Ja Jeesus teadis, et üks nende hulgas on see, kes on teda reetmas ja kõik, aga ta ei, noh, ütleme, selles asjas absoluutselt ei sekkunud. Me teame, noh, juuda koha pealt, kui räägime. No, ta oli, tema käes oli rahakott. Ta varastas sealt seest. Ma ei tea, kuhu ta seda pani, ta oli seal koos oma jüngritega, kuhu ta seda kõrvaldas, noh, mis variantid seda piibel meile ei räägi, mida ta sellega, sellel ajal nagu teha sai, aga igal juhul ta sellega tegeles, sest et väga selgelt sõna ütleb ka sellest. Aga teate, nüüd on niimoodi, et kui Jeesus läks ära, ta ei tahtnud jätta jüngrite hulka nagu sellist varast, vaid ta tahtis seda, et ennem peab see asi korda saama. Ja see asi saigi korda, sest juudast enam ei olnudki. Sest et varsti hakkasid sündima sellised asjad, et inimesed, kes tulid Jerusalemast, tulid päästmisele, seal hakati tooma väga-väga suuri ohvreid. No juudasel oleks see väga meeldinud muidugi, et asi läheb õige põnevaks, sellepärast, et nüüd oli nii, et ma loen siit näiteks 4. peatükki salmist 34 ja 35 apostlite tegudest, eks? Nende seas ei olnud kedagi puuduses, sest kõik, kes olid maade või majade omanikud, pane tähelse, kõik, ikka vägevad sõnad, tõid müümisel saadud raha ja panid apostlite jalg ette. Igal ühel jagati seda mööda, kuidas keegi vajas. No ei hakka rohkem selgitama, miks see kõik niimoodi pidi olema, aga sellel hetkel oli see niimoodi, et see esimene armastus oli nii suur ja Jumala pühavaimu juhtimine ka kindlasti oli selles asjas, selles ei olnud mitte midagi valesti ega halvasti ja nad tegid seda. Ja ütleme, ja nüüd oli niimoodi, et kes on te soovinud sedasi, et see variant nagu valitseks sedasi. Me näeme sedasi, et seal, kes püüdsid petta, seal Anani ja Safiras, siin viiendas peatükis kohe räägitud nendest, siis seal ei olnud mitte midagi rohkem vaja. Püha vaim oli ise paljastamas seda ja Peetrus rääkis need asju välja. Ja sellepärast nii see on. Et vaata sellised raskemad olukorrad, kus korraks oli asi ikkagi üsna kibe käes ja kus enam issandat ei ole, on täiesti noh, surma mõistetud, ristil löödud, noh, ütleme, sellises avalikkuses on noh, ütleme, selline olukord, et jüngrid ei oska mujale minna, kui lähed lukku taha ära lõpuks ju ja on sellises olukorras, aga see sorteeris tegelikult neid inimesi täitsa tõsiselt. Aga pärast oli tegelikult kergem, sest et see raske hetk tegelikult puhastas ka seda jüngrite hulka just selliselt, kuidas oli vaja. Ja sellepärast on see nii, et eks need eksamid, milles me elame, noh, praegu ka, ütleme, praegu on selline, kuidas üteldakse, selline aeg maa peal, et kus ausust on vähe. See on ausa inimese jaoks on see raske eksam. Kus on nii palju valet, on ümber ringi, see on kohutavalt tegelikult raske. No, kunagi oli üks film, ma ei mäleta enam seda pealkirja, keks, et noh, kui üks päev keegi ei valetaks. Et noh, siis on selline, et maailm kukub kokku. Sellepärast, et võtta, et kõik on nii vale peale üles ehitatud. Et kui nüüd kõik hakkaksid ausaks, no siis oleks selline segadus lahti, sellepärast, et nii palju asju on valel üles ehitatud. Ja pastor Jüri, kus minna oma viimases jutluses, see ei ole kerge jutlus, mida ta rääkis. Ta rääkis sellist huvitavat mõtet, nagu, kus ta tõi nagu võrdluse ja nagu selliselt, et inimese näiteks vereringe või siis näiteks hingamissüsteem või närvisüsteem või noh, sellised suured süsteemid, mis on meie sees, noh, sellised olulised. Kõik need sellised süsteemid, noh, põhimõtteliselt nad peaksid olema korras. Aga nüüd ütleme, kui su närvisüsteem on vaigeks, ega seda su seest välja lõigata ei saa. Saad aru, et no midagi teha ei ole, sellepärast, et siis on veel hullem. Sellepärast, et siis sul ei ole üldse seda. Ja sellepärast on niimoodi, et inimesed elavad oma haigete südametega ja haigete vereringetega ja haigete närvisüsteemidega ja paljude asjadega ja haigete hingamissüsteemidega, sest et on ikkagi parem kui ka see isegi see, mis on natuke see nässus, et ikkagi on olemas. Ei saa niimoodi, noh, ütleme, kardinaalselt suhtuda, et kuule, seda ei ole vaja, sellepärast läks nässud viskama minema. Ta peab olema. Noh, temal oli teine mõte üldse, kui ma juba sinna läksin, ütlen selle ära, et ta rääkis nagu sellest nendest valitsustest ja võimustest, nendest taevalustest, valitsustest ja võimudest. Ja noh, see on huvitav, kes vitsib kuulake, et, ja seal on nagu see mõte selles, et vaata, need on nagu Jumala poolt loodud süsteemid. Aga mis on praegusel hetkel ka sellises äireolukorras, mis on rikutud, need ei toimi hästi. Nad võiksid toimida hästi. Nende kohta ei ole öeldud, et need on teemonlikud, aga teemonlikud värgid tarvitavad neid. Sellepärast ja kogudus peaks olema selleks immuunsüsteemiks, mis puhastaks seda asja, et need valitsused ja võimud saaksid õieti tegutseda nii, kuidas on Jumala tahtmine. Ja sellepärast nii see ongi, et me elame siin sellises maailmas, kus on vahest, need asjad lähevad lihtsalt nagu sassi ja käest ära. Ja siis ongi meil
põhimõtteliselt väga, väga raske ja keeruline olla. Ja ütleme, et ja valed vahest kehtivad täitsa, noh, ütleme, kaua aega. No ütleme, et ja sellised valed asjad, näiteks, et kuningas või õikemini kuninga ema seal, see Atalia, ühel hetkel tapab kogu kuningliku soo ja haarab võimu endale. Ja üks siis poegades see väikene Joas peidetakse ära, ta on kuskil 6 aastat peidus. Aga vahepeal on 6 aastat on selline, no ütleme, olukord, kus ütleme, et üks selline kurinaine viis läbi oma kurja plaani väga koletul viisil ja no ütleme, ja nagu sellele keegi ei julgenud ka vastu hakata. No sellest said kõik aru. Ja ütleme, et suudeti see väikene Joas ära peita ja üks preester teda, kes tal siis oli kõige rohkem kasvatamas ja ütleme, ja siis ühel hetkel tehakse see riigipööre ja ütleme, see asi laheneb. Aga vaata sellised aastad, ütleme, et on selliselt, et kus asi ongi nagu valesti halvasti. Ja inimesed nagu midagi teha ei saa. Lihtsalt mõtledki niimoodi. Üks kuri naine tegi asja ära ja kogu lugu ja me peame passima. Ja siis ühel hetkel nad julgesid, noh, ütleme, teha selles asjas pöörde. Ma olen mõelnud vahest selliselt näiteks siin just selle nädalal vana Jakobi peale. Ta elab aastaid selles teadmises, et tema poeg Joosep on tapetud. Tuuakse verised riided koju ja öeldakse, et metsloom murdis ta maha ja näed, need riided leidsime ja... Ja vennad olid nii kurjad, müüsid maha tegelikult ja valetasid loo kokku ja teadsid küll. Isale rääkisid selle loo, sest no isale ei saanud ikka nagu rääkida, et kuule me müüsime oma venna Egiptusesse maha ja tegime lihtsalt nõnda. Ei, nad leidsid seda lugu nagu liig rääkida mingisugune vale lugu, aga isa elas tegelikult aastaid leinas ja siis on niimoodi, et ühel päeval, kui noh, ütleme, pojad hakkavad siis teised rääkima isale, et kuule, et ikka Joosep elab ja on üldse Egiptuse valitseja, no ta esimesel hetkel ei taha uskudagi, sest sa oled aastaid elanud selles vales, et su poega ei ole. Ja noh, ütleme, see ust tal taastus siiski, et poeg on olemas. Ja sest, et läkski sinna Egiptusesse ise ka. Aga milleks on sellised aastad? Miks Jumal niimoodi lubab, et mingisuguses mõttes mingisugune vale nagu võimutseb ja me oleme vahest nagu mingisuguste valede nagu teadmistega elamas ja tõde ei tea. No see võib olla, ütleme, et tuleb praegu meelde, et oli siin, me oma koguduses oli kunagi üks Saksa perekond, lapsendatud lapsad tulid, ütleme, sealt kuskilt Karagandast, kus nad tulid ja siis nad tulid siia. Siin nad, ma ei tea, ikkagi mõnele vist juba rääkisid välja, et nende tüdrukud on, mõlemad on lapsendatud. Aga ma tütardele nad ei rääkinud ennem, kui nad olid Saksamaal, olid suured inimesed. Nad nutsid nii kui labin, kui üks teada sai, et isa ja ema, mis te meile valetasite terve elu? Et te polegi meie päris isad emad ja et see oli nendele niisugune löök, et kuule, terve elu on meid petetud või? Mis värk see siis on, et sest, et vaata, siis on niimoodi, et see isa ema tead, see auväärsus ka kukub nii kui kolksti. Et mida sa valetad kogu aeg, tead, eks? Et no räägi, kuidas asi on, tead. Ja sellepärast on see nii, et ma ei tea, seda vahest on nagu peetud suureks tarkuseks, aga ma ei hakka sellel teemal nagu rääkima, aga see on lihtsalt üks konkreetne juhus, kus juba suured, ütleme, inimesed, naised juba on lihtsalt nii löödud sellest infost, kui see tuleb, et selline on hoopis tõde ja et see kõik on olnud tegelikult teistmoodi, kuidas me kogu aeg arvasime. Ja sellepärast nii see on, et me elame siin selles maailmas, kus vahest vale saab niisuguse positsiooni, et me peame just kui sellega leppima. Ja vahest oleme nii kui natukese teadlikud, aga me oleme jõuetud, leiame, et mitte midagi teha ei saa. Ja isegi on niimoodi, et näeme, et isegi nii kui Jumal ei sekku nendes asjades. Mõtleme, et Jumal, miks sa niimoodi lubad? Eks Jumal on vaata pika meelega? Ta lubab nendele, kes valesid asju ka teevad, lubab meeleparanduse aega ja sellepärast tema on targem ja tema teab neid olukordasid ka. Nii et sellised lood võivad olla. Nüüd, ja vaata, siis on niimoodi, et kui asjad on nii rasked ja keerulised, siis tulevad need küsimused tegelikult inimeste elus, et no mis mõte siis sellisel ausal elul ja Jumala teenimisel ja mis kõik sellel nagu selline tõeline nagu mõte on. Ja ütleme, et ma loen näiteks Hiobi raamatust, sest et 21. peatükist võtan siit salmidest 7-15. Loeme seda, kuidas Hiob nagu seda asja arutleb. Hiobi 21, 7-15. Miks jäävad õelad elama? Saavad vanaks, võtavad isegi jõudu juurde. Osadel on niimoodi, et ma ei tea, mitu südant ära vahetatakse nendel maailmarikasteleks. Et noh, et nad elavad kaua, tehakse südameoperatsioone, kellel 7, kellel 4 südame siirdamist olnud. Ja ütleme, et sest, et noh, nendel on raha, nendel on võimalusi ja nad elavad selliselt, nad saavad vanaks, võtavad isegi jõudu juurde. Nende sugu seisab kindlana nende ees ja nende järglased on nende
silma all. Ja teate, kui Iob neid mõtteid räägib, aga tal olid kõik lapsed ju tegelikult surnud. Võtta, see oli täiesti selline, võtta, no teine lugu rääkida. See ei olnud selline teoreetiline lugu, aga see tema praktiline lugu. Nende kojad on säästetud hirmust ja Jumala vitsa pole nende peal. Nende sõnn, no nende pullid kargavad ja mitte asjata. Nende lehmad poegivad loodet heitmata, aga tema kari oli kõik kaotatud. No, võtta, see on niimoodi, et võtta, see ei ole mitte tühja koha pealt rääkimine. Nad lasevad oma lapsukisi joosta nagu lambaid ja nende noorukid tantsivad. Noh, tema pojad on surnud. Nad laulavad trummi ja kandla saatel ning tunnevad rõõmu vilepilli häälest. Nad veedavad oma päevi õnnes, lähevad alla rahus surmavalda. Nad ütlevad Jumalale, tagane meist, sest sinu teede tundmiseks pole meil lusti. Kes on kõige vägevam, et peaksime teda teenima? Ja mis kasu on meil, kui me tema poole palvetame? No ütleme, et Iob räägib täitsa need selgelt need mõtted välja ja eks Malaki raamat samasugune, võtan kohe siit Malaki raamatu ka. Ja me ei ole esimesed, kes vahest saame nagu näha sellised asju, mis on me ümber, kuidagi tagurpidi nagu meie mõistes. Malakia 3.14, te ütlete, ilma aeg on Jumalat teenida ja mis kasu on meil tema käsu täitmisest või leinariietes käimisest vägede issanda palge ees. Nüüd me aga kiidame õndsaks ülbeid, elavad edasi need, kes patu teevad, koguni kiusavad Jumalat ja pääsevad. Ja noh, ütleme, et ja siis need muidugi mõlema raamatu lõpp, ma lugesin ainult praegusel ühe, võiks ütelda need kahtluse kohad sul ette, mõlemad raamatud lõpavad hästi. Iobil on kõike topelt ja Iobil on kõik hästi ja selgused on ka südamesse tulnud. Ja Malaki raamatus on ka, et need õiged löövad kepsu ja need õelad põlevad nagu kõrred. Ja sellepärast on niimoodi, et ei ole mõtet nagu, noh, ütleme, nende salmide juurde jääda. Ja muideks on nii, et loe ilmutuse raamatud, seal lõpeb ka kõik väga hästi. Ja seal lõpeb meie jaoks tegelikult, kõik lõpeb väga, väga hästi. Aga valetijatele lõpe hästi, kellest ma praegusel hetkel rääkisin. Kui noh, vaatame, kuidas valetijatele lõpeb. Ma teen lahti ilmutuse raamatu. 22 ja sellepärast ärge kadestage neid, kes valega midagi teevad. Sellepärast, et noh, et võtta, valetajad panevad endale kinni tegelikult taevariigi 21-27 kõigepealt. Siin on juttu uuesti Jerusalemmast, sinna ei saa midagi, mis on rüve, ega keegi, kes teeb jäledusi ja valet, vaid üksnes need, kes on kirjutatud talle eluraamatusse. Vaata, sinna ei saa need sisse, kes teevad valet. Nad on hetkel rõõmustada, et me saame valega elada, meil lähevad asjad läbi, meie plaanid sünnivad ja mis siis, et valetasime, aga vaata, kui tore ikkagi, et me saime selle asja hakkama ja võivad tunda rõõmu. Aga Jumala sõna ütleb seda asja, et kaugel ei jõua selle asjaga, sellest igavikus on sellest suur probleem. Ja näiteks veel 22.15 on öeldud, et kes jäävad väljaspoole. Väljaspool on koerad ja nõiad ja hoorajad ja mõrtsukad ja ebajumala teenijad ning kõik, kes valet armastavad ja teevad. No ma saan aru, et ikkagi jutt on siin ees, eelkõige on inimestest ja sellepärast ei ole see mitte nagu koertest juttu sellises mõttes, vaid et aga sellises nagu sellises võrdluses on see lihtsalt siin öeldud. Ja need, kes siis valet armastavad ja valet teevad. Pane tähele seda, et valet saab lihtsalt armastada. Valet saab armastada ja valest saab teha selle pärast. Sest et vaata, kui sa oled valed isa oma, su geenid on sellised, võiks ütelda juba, sa lihtsalt armastad ja sa teed seda, sa oled lihtsalt selle sees, oled sinna ära uppunud. Aga Jumal ei ole sellest asjast segaduses. Võtta, sellepärast ongi, et me oleme selles ajas, ikka tuletame üksteisele viimasel ajal palju rohkem meelde, kus püha läheb pühamaks ja kuri läheb kurjamaks. Meil jaoks see on. See on sellepärast, et nagu, no, seda eraldust teha. Sest et vaata, kui me lihtsalt niimoodi läbi segi oleme, siis on meid raske tegelikult nagu ära eraldada. Sest et esmalt kogutakse kokku see luste, see on see Mattiuse 13.30 salmi lõpp on, nagu just ütleb sedasi, Mattiuse 13.30. Kui Jeesus räägib seda tähendamise sõna, siis ta ütleb, laske mõlemad ühtemoodi kasvada lõikusajani ja lõikusajal ma ütlen lõikajale. Koguge esmalt raihein ja siduge kimpu põletamiseks nisu, aga pange kokku maita. Ja sellepärast esmalt käib nagu just ka selle luste või selle raiheina kogumine.
Ja nad jooksevad ise kokku, vaata samasugused nagu tõmbavad. Ja sellepärast on see niimoodi, et see paraku see niimoodi on, et sa jälgi seda, et mis asi siin tõmbab, millised siin tõmbavad. Et sa võid isegi nagu läbi mõelda, et noh, et ütleme, kas või, noh, ütleme, praegu nagu tuleb see mõte, et kas on see oma niisuguse valimise järgi, et mida sa nagu valisid, mis siin nagu tõmbab. Äkki seal midagi nagu avaneb, sest et sa peaksid nagu ikkagi aru saama, et mis asi siin tõmbas, kui see miski tõmme nagu kuskil on. Ja sellepärast, et samasugused, samanimelised on niisugused tõmbuvad asjad. Võtta sellised, noh, niisugused raipesööjaid saab koguda raipega. No see on siin samas Mattiuse 24-28, me tihti niisugust salmi ei loe, see ei ole nii ilus salm, aga täna loen. Kus iganes on korjus, sinna kogunevad raisa kotkad. Asi on tõde. Ja teises kohast on see hea, nad korjavad ära. Need, noh, ütleme, raiped, kes on kuskil surnud. Nad puhastavad, ütleme, et on sellised metsasanitarid, nagu me nimetame neid vahest ka, et no keegi teeb selle musta töö ära, et ta sööb seda ja ta korjab selle ära. Aga vaata, nende nina võtab seda, kus midagi haiseb, lähevad sinna. Aga mesilased ei lähe sinna, kus midagi haiseb. Mesilased lähevad sinna, kus on õied ja kus on head lõhna. Ja nemad käituvad täitsa teistmoodi. Sellepärast, et nii see on ja mesilasi ei ole seal, kus õisi ei ole. Ei pidanud olema seal Sahara kõrbes ja seal kuskil, kus on lumi ja see sellised olukorrad, et kus siis seal õisi ei ole. Mesilast ei ole seal mitte midagi ei ole teha. Ja sellepärast on see nii, et need asjad nagu koguvad. Ja sellepärast on see niimoodi, et seda, kuidas ütelda, seda halba lõhna on vaja, et koguda kõik need hüäänid ja need kokku, kes tulevad selle peale. No ütleme, kes tulevad selle peale. Ja on vaja head lõhna, kes tulevad hea lõhna peale kokku. Ja mõlemat on vaja. Ja sellepärast on niimoodi, et no kuidas sa neid eraldad? Niimoodi eraldadki. Igal ühel oma toidulaud. Iga üks jookseb sinna, kus talle nagu see süda kutsub. Ja sellepärast nii me olemegi väga erinevates kohtades. Ja kallid nii see ongi, et näed, eks meie ka. Koguneme, tuleme kokku, meile meeldib see hoopis see Jumala riigi lõhn. Ja me ei taha olla nagu selles vales, me tahame vahepealgi tulla nagu sellest keskkonnast välja, kus sa saad tulla nagu hingama. Ma mäletan seda, kui siin Võrus just volikogus olin ja see oli alati nii, et volikogu istungi päevad olid kolmapäevad ja mul oli nii tore, alati oli kolmapäev õhtul koosolek. Tead, see oli nüüd kontrast, tulid sealt ära, tulid siia, mis halleluja, tead, et siin on nii hea olla. Tead, seal on nüüd teistmoodi, käib üks juhu kemplemine, aga ja siis mõtlen, no küll on suur vahe sedas, et tuled siia. Ei, ma palvetasin nende inimeste olukordade pärast, mis oli ja ka see oli vajalik. Aga põhimõtteliselt oli see niukene, enda jaoks oli see niukene ühest riigist teise astumine ja see oli väga mõnus nagu kogemus. Nii et nii on. Ja sellepärast meie, vaata nüüd, ütleme, ei saa oma palvetega vältida, et Jumal jäta lõikus ära. Meile ei meeldi, et lustet korjatakse ja meile ei meeldi need asjad, et kuri läheb kurjamaks ja meile ei meeldi seda siia. Et noh, et oleme ikka kõik, armastame kõik ühte moodi kõiki. Ei, Jumal ütleb ei, et ma teen ikkagi niimoodi, et püha pühamaks ja kuri kurjamaks ja kas teile see meeldib või ei meeldi, te peate lihtsalt sellega leppima, et see lihtsalt nii on. Ja sellepärast meil tuleb vahepeal niukene tahtmine peale, et oi, asi läheb nii koledaks, et hakkame nüüd palvetama, et ei läheks. Jumal ütleb, et teisiti ei saa. Et lõikusaega ongi nüüd karm, et siis tuleb sirp välja ja hakkab asi, hakkab pihta ja hakatakse eraldama. Ja enam ei ole kõik nii sõbralikult koos, vaid juba asjad on, lähevad hoopis eri teed. Ja nii on. Ja tuli pimeduse tund Jerusalemas, kui Jeesus surebeks. See oli kohutav tund, see oli jüngrite jaoks kohutav tund. Aga sellel hetkel ka, kui ma lihtsalt nagu esandes olles saan neid inimesi silma ette, Nikodeemus. Tema saab hoopis usus julgeks sellel hetkel, aitab Jeesuse matusid korraldada, Joosep Arimaatiast. No juba prohvet oli ette ütelnud seda, et prohvet Jesaja rääkis seda, et teda maetakse seal, eks, et sinna rikaste juurde. Ja siis on niimoodi, et rikkad mehed hakkavad matust korraldama, et ei saanud olla mingi vaese inimese matus. Tõuakse sada naela seda lõhnarohtu ja tehakse kõik, mille nagu on vaja, sest et prohvetid olid ette kuulutanud ja Jumal hoolitses, et nendest rikast hulgast olid need ka, kes tulid. Olid need naised, kes olid Jeesuse aua juures, ega need jüngridki, ütleme, et olgugi, et nad salgasid, ega nad ja ära jooksid natukese seal sellel hetkel, aga ega nad ikkagi Jeesusest lahti ütelnud, noh, peale juuda. On Rooma pealik, kes ütleb, et kuule, et see oli tõesti Jumala poeg ja üks röövlitest vähemalt teba mõige valiku. Ja vaata, see selline pimeduse tund ja hetk oli tegelikult üks selline valiku tegemise hetk. Osad, no lihtsalt olid seda asja vaatamas, et ei tea, mis siin juhtuseks. Aga osad tegid väga õiged valikuid. Ja sellepärast kallid, need rasked eksamid aitavad meid tõusta tegelikult kõrgemale tasemele. See on nii, et vaatan, et lapsed mängivad arvuti mängusid
noh, nende õigustuseks ka natuke juttu. Võtta, nad tahavad saada seal kõrgemale tasemele. Sest et on mängud on niimoodi, et noh, madalam tase, siis jookseb asja aeglasemalt ja lihtsam. Noh, see ei võita enam need juhita. Ikka see level on vaja üles poole saada, level. Nad tahavad ikka sinna kõrgemale ära saada, et seal on raskem, aga nad tahavad ikka võita. Ja sellepärast on niimoodi, et eksam ära, oled kõrgemal tasemel ja võidad ka. Ja issand tahabki seda, et me ei oleks need kaotajad. Ja nii ongi, et meie nende raskuste ja ohtude keskel tegelikult õpime tundma ja saame nagu kogeda, kes me oleme. No ütleme, et mõtleme nii, meie maal ei ole veel praegusel hetkel väga niisugused kitsed olukordasid tehtud. Ütleme, et no sellised jumalaga vastuolulises seadus ei ole no nii otseselt väga tehtud, natuke liigutakse selle poole, võib-olla need varsti tulevad. Mis olukorra see tekitab? See tekitab sellise olukorra. No ütleme, et osade inimeste jaoks, et kuidas nagu nendesse asjadesse suhtuda. Mõtleme pastorite ja ütleme vaimulike tasemel. Kui nendel öeldakse, et riik ütleb nii, et nüüd tuleb rääkida piiblit nii, et neid salme ei loe, no mis sa siis teed, kas sa siis loed või ei loe, keda siis hakkad kuulama, sa oled valiku ees. Ja ma olen täitsa kindel, on neid, kes hakkavadki nii tegema, nii kui riik ütles, teeme nii, ja on neid, kes ei tee seda. Ja ongi kahes lehes see asi. Ja, aga ennem oleme kõik armsad vennad, kõik loeme piiblit ja meil ei ole mitte mingit probleemi, kust me loeme. Võib-olla mõni ei taha praegugi kõike salme lugeda lihtsalt. Aga põhimõtteliselt on see niimoodi, aga see sunnib tegelikult sellises olukorda. Ja sellepärast need, ütleme need valed, ütleme asjad, mis on meie ümber, tead eks, et noh, et kuidas me nagu suhtume. Küll siis arutatakse eetiliselt ja värke. No ma mõtlesin, et tuleb meelde seda, et noh, et kui ma kunagi siin Võru volikogus näed seda verivorsti jagamist või siin linnavalitsuses olles just ei teinud ja pärast ma olin seal volikogu komisjoni ees ja mõtlesin, teate, mul on palju rohkem neid seisukohti, mida ma ei tee. Näiteks ma ei ole eutanaasia poolt ja et kui me läksime juba nagu sellise nagu põhimõtet juurde, et te saite nüüd ühe asja teada, milles ma olen nagu kindel, et noh, et ütleme, et kus ma nagu ei taganeks. Et mul on omad seisukohtasid, mul on rohkem neid, aga te lihtsalt ei tea. Ja sellepärast, et minul on jumala sõna järg, et mõnega põrkame vahest kuskil kokku, aga paljudega kohe ei põrka, eks. Ja sellepärast ja oleme siin selles maailmas ja erinevad ajad toovad välja need asjad, mida me siis usume, mida me siis teeme, milliseid valikuid me teeme. Ja see ongi nii, et eks need on keerulised ajad. Jeesus ütleb ka samuti, et vaata, need on niimoodi, et ülekohus võtab võimust ja paljude armastus jahtub sellel ajal. Ja, aga kes jääb lõpuni vastu peab, see pääseb. Ja nii see on, et oleme sellises maailmas. No ütleme need klassikalised näited, ütleme Danieli raamatuse kuldkuju. No lugesin täna neid lihtsalt üle. Tead neid lugusid küll, aga mõtlesin, ma loen neid lihtsalt nagu üle, et nagu näha. Teate, milles on seal üks selline oluline nagu asi? Kui see kuldkuju tehakse, no see tuleb näpukad Netsaril endal lihtsalt pähe, et teeme kuldkuju, kutsume pühitsema. Kellel on raske sellisel puhul, kui see kuldkuju tehakse? Ametnikudel on raske. Igasugused maavanemad ja haldurid ja kohtunikud ja kõik nõuti, et te peate tulema. Igasugused linnaametnikud ja kõigil anti käsk kätte, et tuleb tulla kummardama. Tead, kellel veel raske oli? Muusikutel oli raske, sest kõik pillid pandi mängima selle kuldkuju jaoks. Võtta, seal oli niimoodi, et ma mõtlen, et no, küll on hea, et ma pole mingi ametnik ja küll on hea, et ma pole mingi pillimees. Esimesel hetkel, et no, vähemalt ma olen vaba sellest, et ma ei pea minema sinna kogutama ja ma ei pea sinna pilliga puhuma minema. Tead, et ma olen nagu pääsenud. Ei, no õpi kõike pilli, mis siis tead, aga tuleb valiku aeg ja tead, siis tead, kuhu puhud seda pilliaks. Ja, aga sellel hetkel oli nii. No, ega siis see rahvas ka ei pääsenud. Siis öeldi, et kõikidele rahvastele keetele, aga kui te kuulete, et pillid kõik hüüavad, siis peate teiega kõik kummardama. Ja võtta, see on niimoodi, et on selline raske asi. Aga teate, mis on veel raske asi? Järgmine asi sedasi, et seal olid ühed kaldia mehed, kes olid kaebajad. Kallist, kuidas on Eesti rahvaga, kui on küüditamine? No ikka leidub kaebajad ka. No leidub. Ja see, need tulevad endi hulgast. Need tulevad lihtsalt endi hulgast. Ja sellepärast on see nii, et meil on tegelikult täitsa mõttekoht. Seadused võivad tulla siin ilma, see ei tea ühte ja teist moodi. Aga väga palju halba juhtub selle tõttu, et inimesed ise lähevad agaraks selle juures. Ma usun isegi, et kuningad paneksid vahepeal osades asjades silmad kinni, et vahet ei ole. Aga kui juba kaebus esitati, siis on kuningal ikka väga kitsas. No kuidas ma siis seda asja ei lahenda? Nad olid siin edas, ma mäletan ka, kui siin need piirangute ajad olid sellised, et ega nad ei tahtnud kurja teha, need ametivõimud. Aga nüüd sa nüüd jah, noh, mis teed, et kui on sellised, kes kaebavad, eks? Midagi teha ei ole. Me sellepärast tulime,
ega me muidu siin ringi käi. Ja sellepärast kallim mõtlen sedasi, mõtleme selle peale, palvetame oma rahva pärast, et me ei oleks üksteise peale kaebajad. See on halb kvaliteet tegelikult ühel rahval, sellepärast, et see ei ole mitte mingisugune asi. Noh, mõtlen, et siin tuleb ära nagu tajuda, jah, on ohtlikud olukorrad ja kust tuleb sekkuda ja kõik, ja, aga iga, kuidas ütelda, iga rumala seaduse peale ei tasu agar olla. Ja sellepärast on nii, et me näeme seda, et eelkõige Sadrakile, Meesakele ja Abednegole tegid kurja need agarad. Et me tulime nüüd välja sellega, et me leidsime niuksed, kes ei tee seda sinu käsul kummardust. No ja kuningas muidugi näitab siis oma viha ja teate, ja mis sest kõigest loost nagu eriti kasu oli, kui ma ikka nagu mõtlen sedasi. No hea küll, Sadrak, Meesak, Abednego, Jeesus päästab nad seda ahjust ära ja pärast tuleb samasugune rumal kuninga käsk. Et kes nüüd seda Sadraki, Meesaki, Abednego jumalat ei kummarda, neid raiutakse tükkideks ja nende koda tehakse rusuks. No kuule, kas te keegi olete sellises hirmus täna siin Jumala juures? Absoluutselt ei ole. Ja Jumal ei taha mitte kedagi selliselt, et tema järel oleks käimas, et me käime selle pärast, et kuningas ütles, et muidu tuleb kallale meile. Et kui me seda Jumalat ei kummarda, et kolmapäeva õhtul peate olema kohal, muidu tead, saate tead. Tead, ei, me ei ole selle pärast siin. Aga me näeme seda, et need kuningad on natukse napakad vahepeal. Sest, et no ei ole selliseid asju nagu vaja. Aga ometigi nad teevad sedasi. No see oli Nebukadnessar. Ma tal olid oma õppetunnid ja sain võistlikumaks ka ja ütlema elus, et ta oli kõike värk, aga sellel hetkel oli ta selline, et noh, ta täpselt selliselt nagu käitus ja selliselt ka tegi ja lasta siis oli. Aga ja sellepärast kallid, me Jumal on nii hea. Me ei ole siin meelitamise peale ja me ei ole siin hirmutamise peale. Me oleme armastuse peale. Ja sellepärast, võtta, tema uskab kuidagi sedasi, et ta ei kasuta nagu mitte kumbagi sellist hooba. Ja sellepärast ärme kasutame meie ka. Need ei ole Jumala riigi vahendid. Kui me tarvitame selliseid meelitusi või hirmutusi, need ei ole Jumala riigist. Jumal ei ole selline. Sellepärast, et ta oskab palju teistmoodi täiesti vabalt. Ta annab meile vaba võimaluse valida ja teha oma sammusid. No Danieli see 6. peatükis on see päris ja meediakuningas juba see Darjaves. No tema seab seal 120 asealdurit seal riigi üle ja 3 tükki paneb nende 120 üle ja siis tahab Danieli tõsta kõigi üle, selle siis nende üle, esimeseks. Aga nüüd on niimoodi, et kes on jälle hädas? Inimesed on hädas. Nad hakkavad põhjust otsima. Nendele ei meeldi, et Daniel tõstetakse kõigi üle. Hakatakse süüd otsima. Aga millega siin tegeldakse praegusel hetkel meie maal? Otsitakse seda süüd. No kuskil ta peab ju olema see süüd. Äkki ta teeb kodus, äkki peksab naist või äkki ta teeb midagi, et me peame kuskil teada saama, et mida ta teeb ju, kuskil ta midagi ikka tegi ju. Võib-olla lapsepõlves tegi midagi, eks. Tead, ja otsitakse taga. Ja no täiega otsitakse taga, sellepärast, et meil ei meeldi mõni inimene ja meil tuleb leida see süüd. Ja Daniel otsiti ka süüd, Jeesusele ka otsiti süüd. No me elame sellises maailmas. Ma täna õpetan siin seda, et ära ole see süü otsija. Tead, kui sa näed, siis vahest räägige nelja silma all. Tead, on Jumal sõna ütleb, aga see ei ole seda, et sa pead meil lehte teatama seda ja kuskil ette kandma seda. See ei ole see küsimus, absoluutselt ei ole selline. Ja sellepärast on see nii, et see ei ole nagu meie asi siin selles maailmas. Anname asju Jumala kätte, anname Jumala kohtusse. Pastor Olga Koliko just ütles seda, et kui annad Jumala kohtusse, vaata siis kogutakse seda tulis süsi pea peale, mitte et on juksed ära kõrvetada, vaid et ta mõtlemine muutuks. Ja see oli, ta ütles ilusasti, oskas öelda. Mina ikka mõtlesin karmimalt, et ikka see tuline pea peale, et las kõrvetab. Aga ei, seal Olga oli armulisem, ütles, et teeme nii, et las need mõtted muutuvad. Ja anname Jumala kätte need asjad. Aga nüüd on niimoodi, et ja vaata, kuidas tehakse. Seadusi tehakse inimeste pärast. Täitsa, ja seda tehakse meie riigis ka. Tahetakse kellegi kuskil ametikohal lahti saada. Seda teevad vallad ja linnavalitsused ja riigivalitsused ja kõik. Lihtsalt tehakse mingi ametijuhendi muudatus ja praegusel hetkel meil seda kohta ei ole vaja, sest me tahame sellest kallist inimesest lihtsalt lahti saada, viisakalt. Ja me teeme, ja nüüd ongi niimoodi, aga mingisugust asja tööte poolsalt Daniel, mitte midagi ei leia, ainult ühenduses Jumalaga. Ja sellepärast kallid, ega sellel Jumala rahval on sageli niimoodi ka, et me ei leia mitte midagi kui ainult ühenduses Jumalaga. Ja tema Jumala kummardamisega. No ja siis, ja need nuunikud mõtlevad välja, teeme nii, et 30 päeva kuningas Darjaves, mitte keegi ei tohi, mitte kellegi käest paluda, kui hakkad paluma, et siis pöördud alati auline Darjaves, sinu poole ma palun seda asja. Et 30 päeva käib selline palve. No ta oli nii hoolinud sellest asjast. Läks ja palvetas nagu alati aknad Jerusalema poole lahti, uks ka lahti,
Aga need valvurid kohe jooksid sisse vaatama, mida Daniel teeb. Ja no jälle palvetab seal. No kohe läksid kuningale rääkima. No kuningas ei tahtnudki tegelikult teda lõukorda autu visata ju. Ta on niimoodi, et tead, ta viivitab õhtu, nii ta ütleb, no mina ei taha seda teha tegelikult, aga no ma pean tegema, tead, sõna sai antud nendele. Tead, ja no lihtsalt see koalitsiooni kokkuleppe siuke sündis ja ma pean viskama ta sinna. Midagi teha ei ole. Tead, ja ta teeb selle ära. Ise ütleb, et no see jumal, keda sa lakkamata teenid, see aidaku sind. No, ja tead, ja siis öö paastub, ei saa magada, ei võta mänguriistasid, mitte midagi, ta paduga ära kõik, mul on siuke jama öö praegusel hetkel siin. Hommikul ruttu sinna, Daniel, kas sa elad veel? Muidugi elan. Jumal sulgus need lõvid ja suud. Ja Daniel on austusega tegelikult Jumala ees. Ja sellepärast on see niimoodi, need süüdistajad visate auku. Kallid süüdistajad, auku visatakse. Teid. Kehvärk. See on niimoodi, kuningas lõpuks teeb selle otsuse. Et visatakse teid sinna auku. Need, kes ahju viivad teist, need põlesid. Võtta, kui neid lugusid näha. See on, noh, ütleme, et see ei ole nalja lugu. Ja sellepärast tulgu ükskord mõistus pähe, õpetage lapsi, et nad üksteise peale kaebaks. Ja sest see on väga halb, sest et võtta, kui see nagu süveneb, et sa enda mingisugust, noh, ütleme, elu edu ehitad niimoodi, et ma kaeban oma õe või venna peale ja et ise olen siis kukununnud ja õpid ühe vale kombe juurde, saad igal pool siukene, tead, üks siuke, ei taheta, ei sõjaväes, ei taheta, ei vanglas, igal pool on omad nimed tegelikult nendele pugejatele, kes on. Keegi ei taha seda, mitte keegi seda ei taha. Ja sellepärast on see niimoodi, ja Jumal ammugi ei taha. Tead seda siin, teate, millest Jumal ei taha pugemist, et sa peaksid kellegi peale kaebama. Seda teab ju kõike. Mis mõttes sa siin oled sul uudiste tooja talle? Ta teab ju kõike, ta sinust ta teab kõike, tead, eks? Ja sellepärast on see niisugune, et see on selline teema, et me ei pea niisugust asjadega tegelema. Ja noh, muidugi, ja vaata, nüüd on niimoodi, et kui need rasked eksamid on ära, siis on niimoodi, et käib Danieli käsi hästi ja käib Sadraki Mesaki Abednego käsi käib hästi pärast seda. Aga pärast need rasked eksamid. Noh, ja peabki selle raske eksami ära tegema. Ja selles ma täna ütlen ka, et kui tulevad ka raskused ja tulevad rasked eksamid, teeme need ära. Pärast seda käib käsi hästi. Ja sellepärast, et me näeme Jumala sõnast niimoodi, et nii igal juhul lõptulemus tuleb, igal juhul tuleb hea. Ja sellepärast on nii, et täna lihtsalt julgustan selle koha pealt, et Jumal paneb tähele, sest et tegelikult ta jälgib, eelkõige jälgib nagu meid, et mis nagu meiega siis toimub, kuidas meie käitume. Ja eraldatakse praegusel ajal uskujaid ja neid, kes palvetavad ja kes ei usu ja kes ei palveta. Ja Paulus teeb seda Efesoses, lihtsalt võtab need, kes uskusid ja kes olid valmis õppima Jumala sõna, nendel ta õpetas, ta teistel seda ei teinud. Ja siis on niimoodi, et need sellised olukorrad tegelikult, mis üle käivad, need näitavad tegelikult sellist tõelist pilti me endi kohta ka. Et me ise ennast tunneksime, näeksime, teaksime, millised me oleme, mille, kus me nagu taganeme. Ja sellepärast aidaku meid Jumal, sest et Jumal teab niikuinii, mis me oleme. Aga meie peame tegelikult oma iseloomuga kasvama ja korda saama. Ja vaata, valikute puhul me võime teha neid niisugust nagu kolme sorti valikut või kolmelt tasemel valikut, me võime teha hea valiku. Nagu ütleme see Rooma 12.2 ütleb, et me uuriksime, mis on Jumala hea, mis on Jumala meelepärane ja mis on Jumala täiuslik tahtmine. Nüüd, kui, noh, ütleme, natuke see nagu seda mõistad ja teeks, et me võime teha niimoodi, noh, see on ju hea, kuidas ma praegusel hetkel käitun, noh, hea. Mõni käitumine võib olla meie elus niimoodi, et Jumal tunneb sellest nagu lausa meele head, see on talle meelepärane. Ta tunneb seda, et see oli nüüd hästi tehtud. Aga see kolmas on see selline, nagu Paulus õpetab ka ütleb, et me peame uurima, mis on Jumala täiuslik tahtmine. Ja teate, mis on Jumala täiuslik tahtmine? See on selline ohverdav käitumine tegelikult. See ei ole enam, see ei ole selline lihtne käitumine. Ja sellepärast ma näen seda, et osad inimesed praegusel hetkel ka meie maal toimivad nii, et nad toimivad ennast ohverdavalt. Nad oma südametunnistuse aususes käituvad nii, et nad toovad oma elu ohvriks. Nad kannatavad, kas neid vangistatakse või kiusatakse või laimatakse või noh, ütleme, et nad sattuvad nagu sellises olukorda ja siis on niimoodi, et ja siis teised pudenevad vaikselt ümberringi ära. No kuule, see julgeb ikka ennast väga ohverdada, mina niisugune ohver ei vitsi olla. Ma juba tõmban natuke eemal, et ma teen nii, et ma eriti teda ei tunne. Sellepärast, et noh, võivad hakata kahtlustama, et äkki mul on ka midagi pistmist nende sellistega, kes on väga ohvrimeelsed. Ja eks see oligi selline, et sellepärast Jeesuse ümbert
nagu põgeneti, sest ta andis enda elu ohvriks. Ta ütles, mina annan oma elu. Ma annan te kõiki teist annan oma elu. Ja sellepärast ta on valmis nagu seda kannatust ja tagakiusu ja valet ja laimu ja kõike nagu taluma. Ja sellepärast see ei olnud nagu hetkel sugugi nagu kasulik, aga pikas perspektiivis oli väga kasulik. No ütleme, siin Olga Kolikova rääkis väga sellise hea jutu ja nüüd see hästi kergelt kuulatava jutu, ta rääkis Joosepi elust ja noh, kuidas ütleme, see teema oli tal selline, et tarkuse kallis õppetund, et kuidas tarkust omandada. Et see oli väga kallis õppetund ja tõesti see on nii, et me kõike nagu ei mõista, et miks need õppetunnid pidid olema, aga hiljem me mõistame, et need olid Joosepi sellise elu jaoks vajalikud, kui ta sai Egiptuse valitsejaks. Ta elas kohe noores põlves üle, et ta, ütleme, vennad olid väga kadedata peale. Isa armastas seda rohkem ja tegi ilusad riided ja vennad hakkasid halvasti suhtuma. Aga kehva on olla niimoodi oma pere keskel, kui teised sind kadestavad. Ja ütleme, et siis see võib olla selline, et kõik, noh, ütleme, raske olukord nagu taluda ka. Ja siis on niimoodi, et sõimatakse unenägijaks, et näed, see seal tuleb ja viskavate auku ja näeks müüvata maha. Ja tema õpib ainult, ta õpib andestamist, eks? Ta tegeleb nagu sellega oma elus. Siis ta on seal, ütleme, kui ta on seal, ütleme, Potifari juures, me teame, eks 11 aastat on ta seal. Ta elab võõra inimese kasuks. Endale mitte mingisugust kasu. Sa oled ikkagi ori, sa ei ehita enda elu üles, ei oma peret, ei oma tulevikku, lihtsalt, aga teed väga hästi teisele kõike. Ja no ütleme, et ja siis tal on õppetunnid, on seal selle ahvatlusega, mida see Potifari naine teeb ja siis on lõpuks on jälle see ülekohtune vanglasse heitmine, sest et pole teinud valesti, aga näed, ikkagi sattusid jälle vanglasse ja ta saab neid kõike kogemusi. Olga ütles väga huvitavalt, tal oli vaja seda vanglakogemust. Sest et ka vangla elu seespoolt vaadata, et noh, et see nagu, noh, ütleme, annab ka õppetunni, et sa kuuled nende vangide lugusid, noh, seal tulidki näevad unenägusid ja jutustavad, et vaata, Vaaru tegi minuga nii ja Vaaru tegi minuga naa ja tead, ja sa õpid nagu tundma seda, noh, ja see ka need kaks ainult seal vanglas ei olnud, seal teisi ka kindlasti. Ja Joosep saab kahe aasta vältel nagu seda vangla elu seespoolt näha. No hiljem, kui sa oled Egiptuse valitseja, noh, sa nagu tunned seda värki, mis moodi seal mõeldakse, mis moodi seal elatakse, mis moodi seal nähakse. Ta saab kogeda seda, et teda unustatakse ära. Noh, mina ka vahest unustan palvesoove ära, tead, vahest on nagu häbined inimeste eest, et annavad oma palvesoove, mina muud unustan ära, vahest lohutan seda, et vahest võib unustada ka näed, et Joosep unustati ära, et see oli hea õppetund, et talle ka. Ja midagi teha, no ja... Ja need on kõik sellised rasked õppetunnid. Rick Joyner, no, kes õppis lenduriks, oli kunagi palunud sellist palve, et Jumal, ma tahan endale saada väga karmi õpetajat. Et noh, selles mõttes niisugust väga nõudliku ja karmi õpetajat. Ja siis tal oligi väga karm õpetaja. Ja hiljem, kui ta oli oma lennukiga katastroofis, siis Jumal ütles, et aga selle tõttu sa nüüd ellu jäid. Et siin tuli väga karmilt kasvatatud ja sa suutsid väga raskes olukorras praegusel hetkel oma lennukit juhtida veel, sest sa tegid seda selle tõttu hästi, et siin nii karmilt kasvatati selles asjas. Ja sellepärast on see nii, et need karmid kasvatused tulevad vahest ikkagi väga, väga suureks õnnistuseks. Ja nüüd on niimoodi, et ja lõppkokkuvõtteeks Joosep elus on ju niimoodi, et kui ta oma vendadele ütleb seal seda, et aga Jumal saatis mind ette teie elu päästmiseks. Ja siis mõtled, et mingisugused valed ja sellised jamad ja kannatamised ja asjad ja see kõik lõppkokkuvõttes saame ütelda seda, et Jumal päästis. Vaata, mul ei tule see Joosepi nüüd see Vaaro poolt pandud nimi meelde, kuidas seal Jooske seda hääldada ka nii kui nii. Tema, aga selle nime tähendus, mida Vaarogi pani Joosepile, on maailma päästja või rahvaste päästja. Väga ilus. Või siis ühes variantis on ta veel isegi selline, et ta on saladust avaja. No võibolla sellepärast, et ta seletas ka unenägusid ja noh, et teda võeti sellise austusega. Aga kallid, Joosep ei võtnud seda au endale. Kui Vaaro küsib, oskad unenägusega seletada, siis Jumal oskab. Ja kallid, sellepärast on see niimoodi, et ega me ei oska siin, kui Jumal annab sõna, siis on meil rääkida. Kui Jumal annab meil ilmutuse, siis on. Me ei pea siin punnitama ise, et midagi välja mõelda, et mis siin on. Aga kallid, me vajame seda, et me mõistaksime seda aega, milles me oleme, et me oskaksime olla nagu rasketes aegadeks valmis. Paulus seal Korintuse kirja alguses ütleb, et tarkust räägitakse täiuslike seas. Seda ülevalt tulevad tarkust. Seda kõikidele nagu üldse ei räägitagi.
Seda ei saa jagada. Seda maailma tarkust, seda pillutakse nagu igale poole. Aga põhimõtteliselt on see nii. Aga see ülevalt tulev, see salajane tarkus, see on selline, mis ilmutuse kaudu tuleb. Seda Jumal nagu väga valib, kellele ta nagu seda usaldada saab ja kellele ta seda anda saab. Ja nii me siin oleme. Jakobus ütleb seda, et pidage lausa rõõmuks, kui sattute mitmesugustesse kiusatustesse. Hebre 12 räägib meile seda, et vaata, see kasvatus on meile on treeninguks. Ja sellepärast on see nii, et nad osad arvavad, et Eesti ei ole praegu läinud kergemat teed mööda. Ja aga mina näen nagu selles, et kui Jumal on lubanud meil minna raskemat teed mööda, siis on meie treening praegusel hetkel ja see tuleb kasuks. Sest vaata, Jumal laseb vahepeal tõusta, esimesel sajandil tõusevad Neerod. Mul on homme plaan, et ma loen Heebrea kirja nagu selle mõttega, sest et see on enne Neero aegset taga kius. Aga ta vahepeal laseb tõusta. Tõuseb üks Neero, kes hakkab kiusama. Lihtsalt tuleb üks selline periood. No miks selline periood tuleb? No tuleb selline periood. Kogudus on sündinud. Võiks ju kogudus palvetada, et kõik halvad kuningad kaoksid ära ja ühtegi halba keiselt enam ei tule, et on selline lugu. Aga ei, paraku on nii, et tõusevad need. Teate, kes Hiopit treenis, eks? Teate küll, eks? Saatan treenis Hiopit. Kes Jeesus treenis kõrbes ja seal? Saatan treenis. No jah. Luther ütles ka kunagi, et kui seal voodi peal ärkas üles, et ainult sina kurat ja keeras teise külje, eks. Tead, eks, et tal olid, et kui kurat tuleb kiusama, siis viska tindi potiga ja teised laulud olid. Ta võttis täiesti selgelt. Aga ega see nali ei ole. Sa pead jõudma juba sellise tasemeni, et sa sellised, ütleme, nii kõrge tasemelised kiusamised nagu vastu võtad. No, ma usun seda, et me vahest eksime sellega, kui me ütleme, et saatan kiusas. Kas ta üldse meie peale tuleb aega raiskama? Kas me nii palju nagu väärt oleme sedas, et nagu sedas arvata, et isiklikult ette võtta? Tal on need väiksed poisse küll, keda kallale saata. Ja ta ütleb, et tegelge nendega, kui vitsite. Ja sellepärast on see nii, et aga me näeme. Ja aga võtta nendest, kui sa lähed nendest treeningutest läbi, ja sellepärast on niimoodi, et see saatan 1000-aastase rahuriigi jaoks korraks siis seotakse kinni, lastakse veel kord lahti. Ja ütleme, et Jumal tarvitab nagu teda selleks niisuguseks eksamitegijaks nagu ikka lõpuni. Ja sellepärast on see niimoodi, et kallid, praegu on eksame aeg. Praegu ei ole veel nagu ülendamise aeg. Ja sellepärast on niimoodi, et me peame nagu mõistma, et on selline aeg. Me rõõm olgu selles, et taevas on nimed kirjas, mitte selles, et kurjad vaimad alistuvad meile. Nagu Jeesus ütleb sedasi, me vahest oleme sedasi, et kui asjad sünnivad, me oleme väga rõõmsad. Jeesus ütleb, et see ei ole nii tähtis. Kõige tähtsam on see, et nimed oleksid taevas kirjas. Paulus, kui ta on minemas sinna Jerusalema poole, siis tal see, kes seal oli, see Agaabus või kes seal ütleb sedasi, et kuule, et ära mine, tead, et võtab selle vöö ja tead, see sind vahistatakse ja antakse paganate kätte. Paulus ütleb selle peale, kuule, ma olen valmis surema ka. Et võtta, tal on see otsus on nagu ette valmis. Ja sellepärast on see nii, et see on nii, kuidas ütelda, me peame olema nagu selliselt nagu oma mõtetes valmis. Ja ma usun, kui me oleme niimoodi valmis, ega siis, ütleme, kõiki neid asju ei sünnigi, mis siin ümberingi, ütleme, on nagu toimumas. Ja sellepärast, et rahu Jumal peatselt purustab saatana teie jalgad alla. Aga mitte praegu ei ole see aeg veel käes. Praegu me ei näe seda veel, ütleb Hebre 2.8, üks oli Rooma 16.20, kus ma praegu selle mõtte võtsin. Ja kallid võtta niimoodi ongi, et ega ilma nende raskustete ja viletsusteta ei saa. Ma teen siin ühe selgese väikese eskursi veel nendest salmidest selle koha pealt, mis tuleb nagu sealt teise Timoteusest veel juurde. Kõike, kes tahavad Jumala kartlikult elada, kiusatakse taga teuse Timoteuse 3.12. Kõike, kes tahavad Jumala kartlikult elada, kiusatakse taga. Nii et oleme täitsa rahul. Ja sellepärast, mis moel, kes vaheti ole. Ja on need tagakiusud jälitamised, oleme sellises olukorras 15-18 Johannesest, et maailm vihkab, ei salli meid. Apostlite teod 14-22, siin on niimoodi, et siin Paulus just ütleb sedasi ka, et meil tuleb mitmete viletsuste kaudu minna Jumala riiki. Ja sellepärast on, ütleme, et see ei ole mingisugune kõrvalõpetus ja mis on siin meie jaoks Jumala sõnas. Loeme Jeesuse sõnad veel siin lõpupoole juba. Ja Mattiuse 10. Loen kohe mõned salmid. Mattiuse 10, 16 kuni 25. Ja nüüd on ärk veel, nüüd on, kes on ta sõna?
vaata, ma läkitan teid nagu lambaid huntide keskele. No ei ole hea perspektiiv. Aga öeldakse, olge siis arukad nagu maod. Ja tasased nagu tuvid. Ja vaata, nüüd oleme siin selle maailma keskel. Ja tarkus peab olema, kuidas me oleme. Hoiduge inimeste eest, sest nad ju reedavad, nagu me nägime Danieli kolmandas ja kuuendas ja leidub need kaldiamehi ka, kes tulevad kohe reetma ja kaebama. Ja hoiduge inimeste eest, sest teid antakse ülemkohtute kätte, teid piitsutatakse nende sünagoogides, teid viiakse minu pärast ka maavalitsejate ja kuningate ette neile ja rahvastele tunnistuseks. No Paulusel juhtus seda palju. Siis on öeldud, aga kui teid reedetakse, siis ärge muretsege, kuidas või mida peate rääkima, sest teil antakse tollel tunnil see, mida rääkida. Sest teie pole rääkijad, vaid teie isa vaim kõneleb teie kaudu. No veel mõni raskasi. Aga vend annab surma venna, isa lapse ning lapsed tõusevad vanemate vastu ja lasevad neid surmata. No ütleme, et meil on hea ütelda, et kommunismi aeg ja need marosuvid, pavlikud ja värgid ja kõik seal tegid ja neid kiideti, kes oma vanemate vaadete pärast noh, neid ära antsid. Ja no ütleme, et see on nagu kuskil seal. Aga praegu saja maailmavaated ja tülid, mis on, mõelge läbi, mida tehakse peredes. Vahest on väga halvasti need asjad. Te saate kõikide vihaalusteks minu nime pärast. Aga kes peab vastu lõpuni, see päästetakse. Siis aga, kui teid kiusatakse taga ühes linnas, põgenege teise. Sest tõesti ma ütlen teile, te ei jõua kõiki Iisraeli linnu läbi käia, enne kui inimese poeg tuleb. Ei ole jünger üle õpetajast ega teenija üle oma esandast. Jüngril on küllalt, et tema saab selliseks nagu ta õpetaja ja teenija nagu ta isand. Kui nad pereisandat on kutsunud Beltsebuliks, kui palju enam siis tema peret? Amen. Tõuseme ja oleme palves. Isa, me täname sind, et sina julgustad meid igasugustes raskustes. Me täname sind, Jumal, et me su sõnast võime teada seda, et raskused on lühikesed ja sa lühendad veel neid päevi. Ja see on silmapiltne kerge viletsus. Ja sellepärast isa, ma palun, et igasugune hirm, nende välja kuulutatud raskuste koha pealt, mida on räägitud ka Eestimaa kohta, need silmapilksed kerged viletsused ei vääri seda tulevast au üldse nagu võrdluseks võttagi. Ja sellepärast, Jumal, me täname sind, et me võime täna teha kindlad otsused. Me toetume sinu sõnale, toetume sinu seadustele, tahame otsane ustavaks jääda ja need hirmutused ja asjad, mis iganes on ja reetjad ja kiusajad ja laimajad ja tagarääkijad ja ja see kõik osutub tühiseks. Isa, me täname sind. Me täname sind, Jumal, et sina tuled rasketes olukordades appi, nii nagu sa pääsid Peetruse esimene kord vangistusest kohe ja teine kord ka, kui kogudus vägevasti palvetest ta sai välja. Ja me täname sind, Jumal, et sul on lahendused rasket aegade jaoks. Ja me täname sind, Jumal, et me võime hoopis vaadata selle peale, mida sina oled tegemas. Ja isa, me tahame paluda seda, et kõige selle keskel, mis on praegu, meie ise loomud saaksid ilusamaks. Et me ei oleks sellised viimsaja inimesed, mida me siin alguses lugesime, need, kes kõike halbu asju teevad, vaid isa, me palume, et need vaimuviljad, mida sina tahad oma laste juures näha, tuleksid meie juures esile. Amen.